10 munud wedi chwarae yma ar faes tegid. Nathan Wood yn curoedd un, y croesiad i fewn a Sam Snaith oedd ar peniad. Ac mae Pen y Bont ar y blaen. Snaith a gol gynta'r tymor i Ben y Bont. Wood yn curo Mendes. Y sgiliau'n glyfar, y croesiad yn dda. Snaith ar peniad bach cynnil. Callum Woods, y gic rydd i fewn. Gyfeiriad Venables, Kay sydd yno. Edwards yn taro'r postyn! Ac mae'n nghefn y rhwyd. Oedd hi ar Will Evans. Wel, oedd hi'n gol lwcus, mae rai deud. Ond mi oedd Edwards yn anlwcus i beidio rhwydo'n i gêm gyntaf uwch gyngrair Cymru. Edwards yn taro'r postyn, Snaith yn trio clirio, ac oedd hi ar Will Evans i gefn y rhwyd. Gig gornel yn isel. Pen y Bont yn clirio dim ond at Mendes. Kieran Smith ar y foli tro yma. Mae'n syrthio at Chris Venables, o bygythiad dal yno. Smith unwaith eto yn tynnu'r bel yn ôl. A David Edwards, cyn chwaraewr Cymru, yn sgorio ar ei ymddangosiad cyntaf yn uwch gyngrair. Kieran Smith yn dangos dyfal barhad, yn creu'r cyfle. A Dave Edwards, seren newydd y bala yn rhwydo. Kane Owen yn ei derbyn hi'n ôl. Croesiad ar y cynnig cyntaf yn hyfryd at Sam Snaith ar peniad. Arbediad arwrol gan Ramsey. Ond mae Clutton yn cael ei lorio gan Woods ac mae'n gic o'r smotyn i Ben y Bont. Cerdyn melyn i Snaith am ddadle. Mae o'n siomedig fod hon ddim di mynd mewn yn y lle cyntaf. Arbediad gwych. O Woods nath o'm gweld Clutton yn dod tu ôl ddo fo. Cyfle union i pethau felly. Kane Owen yn erbyn Ramsey. Dim problem i Owen. Ac mae'r capten yn mynd i ddathlu gyda'r dorf. Rhywbeth yn nhw wedi cael mwynhau wneud estalwm. Cicir yn chwilio am Sang. Y bel yn cyrraedd Mendes. Mendes i fewn i'r cwrt i'r bala. Mendes yn syth at y golwr. O, ac mae yna ddyrnau'n fflio fan hyn rhwng Venables a Jeffries. Dwi'n meddwl sydd yno. Oedd Jeffries yn gry yn dal i dir yn rhwystro'r rhediad Venables. Doedd enillydd esgid air y tymor dwytho ddim yn hapus am hynny. Ac y breichiau'n fflio i bob man. Cerdyn melyn i Jeffries. Ac ydy mae'n mynd i fod yn gerdyn coch i Chris Venables. Y bala lawr i 10 dyn.